E mua o no whaatalo whaatu Samoa I lau mai moanga ma lau whaafonga mai I le nei tū lau le aso. A wā o lea waifo isi ufanua to engo ma lama o le taulau mea. Ina wasili mea le seunga. Wasi I foi le foi mua o vātiu na le lepa I tai o. Ina ua mangoto le ngafo. Whaatili foi mo le ai. O sina nei le ngalu ma ite whanua lalo. A wā o peau sa mata loloa. O whati sisina nei. Tātou sunu ia I le alo taua. Ai avel whamua I le tua. O ia o tātou maua iau mai o malo. A wāre nei tausanga o le amawai atu. Ua ngā fōa ata o manu. Nai le fale tō masanga. Ai se e malie le papa I ngala ngala. Malie le lai toi wā. Ai manu whaifo mai langi le ua tōtō te tele. A wā ua au manu le sāfo lau o Samoa. O le tai ao ma le fiafi o le aso lea. A o aso umai fo ina mai o le tātou wola. Tātou te tau atu le lofa tū no fōfongia o le atua le tai ao. Malona wha maoni le wha atua o ia I le fiafi. Tulauna leo le atua soifua o lo wha vai papa I ai Samoa atoa. O le atua le tama, le atua le alo, ma le atua le ngangasa. O lau whātou whananga, o liu tua ia wha e ve mamalu, a ta oto pea ia te oe le pea wasa. Tulou na lava. O lo walo whatu noa ua mātou sapi ai pea le whale o pūna oa. I vi ia pea oe le atua e whaavavau lava. Tulou na taitai umo e ka le sia kerisiano I Samoa nei, mātunu mamao. Tulauna leo whainga luenga te tofi e le tua o lo telefa auto I Samoa uma. Ai meise a tunu ese. O e o lo palepaleina le vai o le ola. Ma le upu whale anganga e soifua I e whaavavau tangata o la uma o e te tonu. I le ola e whaavavau. Mātou whātulo watu I la wafionga I le ao mamalu o le malo. Malau masiofo. A fio sui il fondo sui tofia ma masiofo. A fio sui Palemia ma minister o kapeneta. Fa pea minister langolango. Fio la ufionga il fong fitalai ma le sui fong fitalai ma sui mamalu umma o le fono ao faitu la fono. Fio la ufionga il fam sinsili fionga le li prestene ali I matamaita I o le fam sinonga. O le paia mawalunga lea a wā aingo tupu, aingo nofo, aingo papa ma ainga te whaiwha. O le paia lava lea wā ainga ma lātou tama mo lātou ainga. Leo so ngā tū mō mapule I tu au ma lātaua, ainga I le tai ma le waa o fonti. Te whātulo watu fo I le paia le tāpua inga, a tutuila mamanua. I le fio le riko vana ma le tena ko vana ma le whainga malo. Ma le pulenga whatonu. E fio lau fionga le presidente o le maota mawalunga. O le senate. Le fio lau fionga le fongtalai ma maota o sui. Le fio tau fionga I wham sinsili ma le ofisa o wham sinonga o tutuila mamanua. O le paia lava lea a wale fia o whasuanga ma tama mātutua, ma le nofo o maupu. O paia wā sua ma le vai whanua, o fō mai tūlangi, I tu au ma la taua, sa ole ma le launiu na sae lua. O paia foi le motu sa, wale fia o le lau na motasi. Fia whatui a la taito to o le fale ula, maupu ia te oe le manua tele. O te whatalofa tu fo I sui o malo uma ma tātou paanga mai whafo. Paurulungo am tanga luenga le malo am business to maoti I le atunu. Talofa lava.
Ua whaafonga le tunu o le malelenga la na Afioga i le au mamalu o le malo mo le kirisimasi. O le whiau o le talalelei, o le atua wafio mai e mau whaatasi mauna tangata. O i o le Emanuelu, o le atua na liu tino tangata, o tātou sauwhanga ai lo tātou nuumoni le ola e whaamavau. E whaamaunga ngana le tātou whaavitai li sa afi le whaatuatua i le atuae, ana le ai o vavenga maloa ao malosi. Se manu e lafo tuwina i mātou i whita o le atu vasa so wā ma aso whaingata. O tau masuasua ai lo walofa tu noa i a Samoa, ai meise o na tangata. O e whaamalia i mātou manao, i mea lelei uma, mai a perepele ina si o mātou watunuu i lo walofa tu noa. I le mai ai o le whainga whiriwhiringa le atunuu, e ala i whainga pālota i au kuso le nei tausanga. Sa whātauto ina i le whainga mālo le whātuatua i le tua Sāmoa watasi, i le aso se furu maleono se tema. O le mauwha vai le tātou mālo, ia tātou murumuru au foe. Fo lau whātasi ma tātou wololo pitova, i le atina eina o si o tātou atanu. A wā o Samoa, o le ainga. E wheseo tai o na ngafa ma o na ainga. E tiu i langa anga nuu ma langa wha alo alo. E lau tua ai lo tātou talitonunga wha kerisiano. E pei o na taoto i lo tātou wha vai. Le maupoponga o lo tātou loto i whale. E whalangolango i le malu o le tāwhatolu. O le kalesia, o le pule mamalu ali i whaipule ma le tātou malo. O le tātou maluanga le nā, e malu i whale, e malu i whafo. O lea ua wha ngā solo ngā luenga le tātou whainga malo. I le mea ua wha maonia, i le tala whātatau le tupe o le tausanga wha le tupe, lua felusu lima, lua felusu wono i a Novemba na tenei. O loo malu, ma le lufi na ai, le tātou tamau ainga i whaavai ia inga, wha le tūla fono, ma whainga whaavai le malo, o loo wha foe ai. Whapea foi le tātou poloketi o le miliona tā la, lea ua wha ngā solo ngā luenga. O iai le wha moe, o le tātou malo, e te tala uma ofisa o le fono whawai, i le aso sfurulua Januari lua felusu wono. Whaatino ai ngā luenga uma i tu malo uma e 5 sutasi i le tātou atunu. Peitai, wa le masino le tābilingo lu i tau o fetuleni mai si o tātou atunu. Fuala au whaasaina o whaateleina le ofi mai. O whainga ua ali mai o lo fiai li soifuanga lau tele, ma ua fiai na o tātou tangata ma tātou whanau pele. O le mea moni, e leto e whatangeno pe tau mua alo le tātou malo, le sa ilia umo vaenga o lo ofi mai ai fuala au whasaina le atunu. Ua matua ngā rulue whatasi le mtanga luengo leo leo, tanga luengo tiute maisi tu tino le malo. E sanga iane mati ma mata alia e sa ili umma o nei whainga whaasoli tu la fono. Peitai, e mo mia le tātou malo le fisosoania e kālesia. Le paia le au whainga luenga totofi e le atua i so se whata whaitau langa kerisiano i le atunu. Nei o tātou la lango whaatasi e mo mori le mau, ma apo le tātou ngā luenga e ala i le wheau o le tala lelei. E whapea foi le pule mamalu a li im whaipule, o le malu leo a Afioga ma la whanga. O lo whaatontonu folau ai le tātou wanganuu ma le anga i whanua, ai lau tua i le soifua tāpua i le tua. Tau whainga uma le tātou malo, e peo na iei le tātou poloketi miliona tāla, e mō le ati na eino i tū malo i Afioga ma la whanga.
Talitonu le tātou malo, a whai e malu le whā i le puipuingo a Afioga malalawhanga. Ana whai ngofie fo i lea na tausoa le avenga, e ngāre rue whātasi ai ma le tātou malo. E whāpea fo i tau mwhainga uma le tātou malo, wa mata whātino nei mo le whāle leia, o le soifo malo loina ma o onga i le atunu. O sila fia i le atunu u le ongo o a fianga wha ma i le pipisi, o tātou iai nei, e le titifo i le ono ngase o lo awi nātu i whafo le tātou malo, mor sa i ringa tonga fiti i vai so uma. O ngase nei e le mawhai o na whaatino i Samoa tonga fitinga, pe tai o nei wha mai, e mawhai o na whai titia pe a tafi e sea i le atunu, pe a wha fo i tātou te amata mea, a i o tātou a inga manu, o le upumoni, o tau mafa o lo tau sasami e le atunu, o le mafu o anga lea, o le tele o ngase le pisi, o lo tātou wafiai. O lona winga, o le fofo ma le tali o wha mai le pisi, o lo ia tātou lava. O lo i tau o le soifua o au ina o le atunu, e le i titi foi. A o le poutu lea e wha langolango iai le ati nae, ma le mawhai o na wha awau pea tātou tau mwhainga umma i le lumanai. O tupulanga ia o au ina le lei. O le ute foi lea sa nau iai le malo ma le kapeneta. Ina ia soa le pule, ma pule a onga uma, a sia onga, ma whai a onga i le vai aso na tenei. Ina ia ao manongi, ma sa ili vai fofo, ia i la tau o loo whengai ma le ao au ina, o le poto salalau mo whanau, ina ia mapo o le latou ngā luenga. O loo wha au pea so ta inga wāwala lata ma malo le lalolangi, ma tātou paanga o loo tātou vava alua i le atina ino le tunu. O loo laua lunga pea le whasoa a taitai o atunu, e tali atuai susuinga ma afianga onga o le tau. Si tia o le saunga le mu, whaafetaua inga, si tia o puipuinga whaasoifua maloloina ma o onga. A toa i lava ma ta pena o tūlanga i tau mawha e tali atuai, ilu i tau o whenga i nei ma le larolangi a toa. Samoa e, o le sā o Samoa, o le sā e fautele. O le whanaunau ta ingare nā i a te au nei mo le whainga malo. E le toe so ona si se matala langa fau. Pe whau malo pito tasi se fufuanga. Pe whapito manu i a tasi ni fufuanga, ma whamanuianga e whaasafua atu e le tātou malo mo le atunu atoa. E tā ua le sao tangata uma, mai amana ia le tua lalo, awa o le tele o sulu, e maua ifi ngota. O lea ua api le uli, ma ua afu le lea le tausanga. O whatau muawa i nei le sāfo lau o le atunu, whawhiloa i le tausanga fau lua afe lua sifuru maleono. O urua i malama o le tausanga fau, o le anganga whawhitai lea, e momoli atua i le paia mawalungo si o tātou atunu atoa. E afua mai le pule mamalu ali i mwhaipule, mai tūtino umma le whainganu. O te whawhitai atu, i lo o tau whaitaulanga, whatua inga tausi, ma lo o tau taitaina mga luenga umma, e vava alua ma si o tātou malo mole atina Emanuia o Samoa atoa. E le whangalo ina fo'i, le pa iai o Samoa o lo a fio ma papa au iso se tafa o le lalolangi. Whawhitai tele i lo o tau sao taua, ai mai se lo tau tua apa mamao ma tau tua i tau malele, awa le pelenga o Samoa si o tātou watunu. Ai mai se le atina ino a inga manu, pa malo fai o le faiva i lava sina umo le nei tausanga umo vai atu. I so se au nanga i lo tau walofa tūlai, i lo tau walofa wha maoni, awa le tautua ina o Samoa, i so se matawhai ioi o lo tautua ai i le fia nei o tausanga.
O te whafteia fo i le sao a tātou paanga mai whafo, mā tunu o lo alo lofa mai i a Samoa. Wau Tausaga o fo lau whaatasi pia Samoa, ma o tō o tātou paanga mai whafo. Whaftei tele lo tō sao i le atina ino Samoa, i so se vala i lona tamau a inga. O te naunau pēr whaauau le tātou ngā luenga whai whaatasi, i lo tātou soifua whitausiai ma whioe ai. Na ia sanga whamanuia le tua, i suyo malo mai whafo lo no pia i Samoa nei, a wā lo lato balawina. E le whaititia le nganga whaftai, le au whainga luenga le malo i o nei tūtino ese. A pēr fo i kampani mwhalapo tonga tō mooti i le tunu. Whaaftai tele i le ngā luenga ma le whaitaulanga mo Samoa. O tau na o wina i le poto matomai ese, o tā leni ma mea lofa le atua e tautua isi o tātou atunu. Ia apo pēr o tau whaiva tautua matavela e lautua ai le whaaloalo ma le lofa, ma le vaatele i le atua ngā luenga e manui ai tātou tau mwhainga e le au noa. E pai ai o taitai o e kālesia ma le au whainga luenga totofi e le atua, Samoa nei mātunu mamau. E le mawai le nganga whaaftai o na o tō whaiva o lo te talo mo si o tātou atunu u atoa. E ui ina tailingia la tātou savalinga ono o i tau o leo langa nei. O te taofi o lo o tō turiwai pei lumo le atua, o lo tofi mali ai le atunu. Ai sea, o lo tātou whaamumua pēr lo tātou teritanunga i le atua o Aperamo, le atua o Isako, ma le atua o Iakopo, o le marua papa le nao Samoa ma lana whainga malo. O le alalea, o le a whaawau wai pēr, whaataua e le tātou malo, o le vai aso le tatalo ma anapongi le atunu atoa. Ngā rurue whaatasi ai le fono e kāle siso whaatasi, tātou te au whaatasi ai e mamori Tausaga ma anapongi lumo le atua, ina ia pui pui mai ma a pele le atunu i ona awalofa. Watofa ina ai le aso sās futasi o Januari, e whaamawina ai le aso ma le vai aso Tausaga ma anapongi le atunu. Se iau atu le sfereile sfurma leono Januari ua afe luas sfurma leono. O le a whaauau fo i Tausaga ma anapongi i asururu o vai aso teitasi. E mtanga luenga whalapu tonga le malo mo le Tausaga atoa. E a mata i le anapongi i le taiao ai whai u le fono tatalo masani i asururu le afiafi i le maota tatalo le malo i lunga o le maunga o vaia. Le awha pēr foi o na tawhia nisi o ngā luenga i le aso sā. E iai ngā luenga e au fia ili fausino o fale maisi ngā luenga e le te tau o na whatinoina. Ai a tātou ave whatasi i whaaloalo mamana ia, o le aso sā tātou te tāpua ai whatasi ai i le tua. Samoa e le atunu pele, o le upu whaiu. O Samoa o le ainga, e tātou te whesira whaiu ro ngafa mai o ngafa, o mata vai fo i ma muri vai whetai ai. E u lava e tau i le pau. A wā o Samoa e uru ngafa toi u ngafa, i ona whesota inga whaale tala le lei, whaale anganuu, ma le whaale mano. O le mātou tau le mau, ma le mātou tua lalo. Ia tātou te talo ia whai malu whaiva o le nei Tausaga Fou o le tātou o lia. Aluia le Tausaga tuai mo na whale tonu. Aluia le Tausaga tuai mo na leanga. Ai tātou turi matai, tātou whauru whale atu le Tausaga Fou. Tātou te asu ai le vai manino, ma le vai totoa e manui ai Samoa. Iana pulenga whaale kālesia. Iana pulenga whaale atunu. Tainane iana pulenga whaale malo.
Ia lilingi mai le karasia o le atua soifua e olo na mana malona malosi o malava. Ina ia vai sau ina ai si o tātou o tunuu. Wha kerisiano ina ia tu mau na suafa manu malo lo tātou wali i o Yesu Keriso. Tātou te maua i pea le ala o pomoni maleola. Sāmoa ia taita ia pea i tātou e le atua o lo soifua lau le iai a tātou maua i le Tausaga Fou manuia. E ala ilo na alofa tu noa o fofongia malona file mo e manuia ai le tātou whainga malanga. Ia manuia le Tausaga Fou i le alofa maleanga le lei o le atua soifua mai manuia. Talofa lava and greetings Samoa. As we stand at the threshold of this new year, we pause to look back, reflect and acknowledge with grateful hearts God's grace and love for Samoa and our people. Our journey in the past 12 months, through both achievements and challenges, reflects God's mercy at work, doubt of faith and fear to comfort and solace. Following the general election in August, the subsequent and commencement of cabinet responsibility as a new government, the financial year 2025-2026 budget has been approved and implementation has begun to all sectors of the economy. Our economy continues to thrive steadily with Samoan real gross domestic products recorded an annual average of growth of 4.2%. On the external sector, both tourism earnings and private remittance remain strong, contributing to stable growth of our foreign reserve. The $1 million project for district development is on target, with preparation to commence all operation of the 51 district on the 12th of January 2026. We have proven since independence 63 years ago that our greatest strength lies in our unity. This has kept our country and helped us to successfully traverse the challenges of our democracy. Embracing our culture and tradition, we forge to share identity that transcends boundaries. Let us continue to honor the value and shine in our heritage. Values that inspire us to stand together to support one another and lift each other in time of need. I want to embrace the urgent needs for collective and united effort to combat illegal drugs in our country. The need to bolster our attention to our national border is a priority. A devoted workforce, trusted and timely intelligence sharing, relevant equipment and reliable networks are important, essential to our fight against illegal drugs. This fight is not solely a government responsibility, as it is required a collective commitment from all sectors and the whole country. By standing together, we can nurture a safe environment for our families and our future generation. Ensure that our children are growing up in a country that is free from the shackle of addiction. Our government remains steadfast in its commitment for improving health and education. We believe that every citizen has a right to quality health care and access to knowledge. Together, we will invest in initiatives the government has announced to empower our youth, sports, education at all levels, and modernize our healthcare system and equipment to ensure no one is left behind. I am pleased to acknowledge with gratitude the ready support from all our development partners who have stood by us to address our priority development needs. The principle of mutual benefits continues to build on our development cooperation. I would like to acknowledge the hard work of our public servants and those serving the private sector
We agree that it has been a long and tiring year, but as a servants to our people, you have indeed risen to the task, expectation and challenges. I also acknowledge with great appreciation the help that has come from our diaspora around the globe through financial, in-kind and moral support for our families at home. Thank you for your continuous support. The head of state Christmas message call us for unity in prayers and supplication to the Lord of Samoa. As a nation founded on God, there shall be no other way through our unity in prayers to seek His divine guidance to all our daily walk and what future hold for us. I am happy to announce that our week of prayer and fasting will begin on Sunday 11th of January until the 16th of January 2026. I wish you all a peaceful, blessed and a safe New Year. Happy New Year, Samoa. Soifua.